RPI Athavale Manipur State Committee gi nauna thaupugadaba sing ngasi lauthokre. RPI Athavale gi National Secretary oina thaupuriba Meswar Thongnau Zambu RPI Athavale Manipur State Committee gi President oina khankibaga loinana Laitonjam Haridasna Working President oina khankre. Vice President yauna Secretary amade Executive oina pugadaba miyoi nifu nipan amasu khankre. Khanlaba nauna thaupugadaba sing taramna okre. Party sigi ahanba thabak oina Maitai Mitai ST Chananaba Mang Thana Changsingani Haina Meswar Thongnau Thazaba Pirakre. Wafamase Palace Compound Laiba Maipa Holda Pangthokiba Taramna Okpa Thoramga Aduga Mari Lainana Meswar Thongnau Phongdorakpada Lamdama Sigi Hojik Oiriba Fiba Masida Politics Tauba Singna Politics Sana Duna Legadaba Matam Nate Politics Asina Kudlai Oina Sizina Duna Thengna Gadabane. Hariba Wakalona Sida Miyoi Kayana Thazabiduna Ngasidi State Committee Semba Ngamba Simak Yamna Chautok Chaningani. Party Asina Saruk Yariba Singh Politics Kaki Oibanate Manipur Kanlamge Khanba Miyoi Ngaktani. Asigumba Thauna Asina RPI na Khanliba Awonba Purakna Bagi Wakalon Adu Mangpau Naragani Haibagi Thazaba Leire. Party Sigi Ahanba Maitai Mitai ST Chananaba Mang Thana Thabak Oina Changsingani. Aikoina Manipur gi Oiba Thabak Tauba Matamdasu High Command Ayetpa Piroi Haibase Mamangdasu Thazaba Pirakpa Laikhrabani Hairaduna Lamdam Asida Anauba Political Revolution Ama Laknaba Honaminasi Haiba Wafamsu Thamlaki.